alongdi yuva. Atiba la nyitsarü khütoinü hiba alongdi yuva la subscriber thsajüko nührü apüm te künyangre. Chünye atung te topic ninglang yanglih tsü ih wüchehre müwüchehre pü alih la hinü mütsüpchehba. Ko nyitsarü adrong yutsirü akhümcho Abüdongba Tsingrang-nü chünye ih tsü khütaro, ih khümchonung mükhümchonung pü mütitsarü hiba alongdi yuva khu chünye Romrü keh arüh 12 lanü 17 lanü tsitsanung ko hiba yuva yuchiba khu nüyo yutsi shütüm ko nüyo tsiking angunung tsü hiba nyümong tsitsanung. Tsingrangba yu hita Romrü keh arüh 12 la hita khire. Hütsüeko jünirüti ihsa nguchinung khüdu lile. Ta hütsü ihsa shutsa nü mürucho la linungba mah, tunüo nührü shutsa la likhang nührü sünung, ta Anünü nührü amünyi nguchiti sosokhang nührü akang linung. Verse 15. Sürünü Tsingrangba nünü nüro arüh abi tsurüti lile. Tunüo Tsingrangba-nü chehba Anünü nührü ayurü mükangsohnung ko mütrüsohre. Ta Anü tsünü nührü Tsingrangba tsurüti kangsohre ko Anü zinü ihsa Tsingrangba te Abba uwa pü tsire. 16, ihsa Tsingrangba tsurüti ko Tsingrangba nünü apu jangjang ihsa nü te yuzi jüre. 17, ihsa abi tsurüti thsachonü abi nyitsarüti khyang yohpüjüba tsiking tsü ihsa nü ngunung. Ko Khrista khyang Tsingrangba-nü yohpüjüba tsiking tsü mii ihsanü ngunung. Tunüo ihsa Khrista chongcha changtakhang abi ahechisü changtanung hi Tsingrangba yu lile. Akhudi hütsüri ihsanü khüta ninglang yanglih tsü ihsa yohpü tsüpro. Ihsa Anü la surorü ko shutsa la mah. Hütsüeko nü akang la nüyo bekhyah tase ko khehpatung te pü müdhero. Hütsü tsü nü khüta bichiro nüyo bekhyah nüyo tase ko khehpa atung te thsaro hütsüba tsü Anü yo thsakhang nü ninglang yo trahti shenten lile. Anyüla nünü shutsa mükhyah müruba süsohba tsü hütsü Anü la Tsingrangba tsurü lile. Asang la nü tsü mütozah Tsingrangba Anünü nüba, led by the Spirit of God. Ko abinü nüba anyümong, nyethong, anyizelang, amüla ko yurüp tolong bekhyah apüm la Anünü nü khyang langnungnü müwünungba wünungba apüm nyichehsohre. Hiba amüju la tsü hütsüba khanglang nü tsü Tsingrangba tsushre, Tsingrangba tsula tüpü yore. Amüngao la atraring mülinung ko Tsingrangba yo atachinü nü akang nü jingba hiba Romrü keh khu ihsa khyang nyichehsohre. Athoro tsü spirit of adoption. Hi ihnü kangchehba, khehchehchehba yo tsuroba Tsingrangba-nü ihsa nü lire. Ko hütsü khu hi itsu threpa Tsingrangba-nü, hi tsula tüpü Tsingrangba-nü, heho tsü, khehchon ih nü kangko, apü yore, uwa, my father, ko hütsüba khangla, Anü lanü ihsanü, Abba Father, Rom keh 15 la. Hiba Abba Father pü yore. Gethsemane Mark 14:36 la sü hiba Abba Father apü yopü lile. Uwa apü yore. Ko Galatiarü 6:6 la, ihsa yo lasih king la anü khunü hiba uwa pü zehdereba tsü hi asangpi Bible la Abba Father, Abba uwa, opo yoba tsü tsitsa sore. Abba atüzü tsü Father, I will obey you. Uwa, ihnü nü yocho nyinung apo yore. Abba atüzü tsü ademi intimacy and obedience. Sonü shangrü kangchehba ko heho tsü Abüdongba Tsingrang yocho nyiba lile. Hiba Abba Father mütozah 7 la tsü verse 16. Tsingrangba yo ninglang yo anü ko nü yo anü. Hütsüba tsü khüdu thsapere. Ko nü lasih king asola, the inner witness. Nü lasih king asola nü, nünü, ih tsü Tsingrangba tsure. Ih tsü Tsingrangba tsuche kangko, opo tsüpre. Ko nünü Tsingrangba tsü uwa pü yocheba. Khütoi akünyangnung. Hütsüeko alila, alimih la, nü nüta te uwa pü yonung asha mühle, ita te, ita pü yonung asha mühle. Hütsüri Tsingrangba tsü nü kangrü tsü abi yo, abi te uwa, Abba Father yochore. Ke, verse 17. If we are children, then we are the heir. Ihsa tsü Tsingrangba yo tsure khang abi yo tsiking, all the property and assets. Abi yo tsiking tsü au khüdunü atsurü khyang checheba tsiking tsü atsurü thsanü khenung aling. Hütsüeko de nünü Tsingrangba tsurü kangro, ninglang yo tsiking, apüm nü yo kangnung. Michahcho 21:12, Zion yo city, hiba yangdi tsü gate, nyichehrolang asang lile, nyizütulang gate asang, kihching kukhi, kikula south ko north la asang asang gate 12 lile. Ko hiba gate 12 hiba hi 12 precious stone, city lung 12 nü külüpchoba lile. Hütsüba yangdi tsü hütsüri ademi hiba street, hiba cemented, ihsanü chümchunungba, vulrol thsaba, alih, mahkhang hütsüba yo mütüm tsü, alihba tsü, ninglang yo alih tsü suna hon lile, hila chechunungba, the street is made of gold. Ko hütsüla nü Abüdongba Jisu Khrista chah yutsikhang, Sangtamrü, apüm hütsüri, ninglang yanglih wuchehnung nü nü yo aling lile. Hütsüeko hiba nyümongtinü, ih khümchocho mükhümchocho te tepangka, ta Tsingrangba ninglangnü, Sangtamrü tsuzarüti te, alongdiba yuchirü te apüm te tsüchiba tsü. Nü Tsingrangba tsü nü kangkhang, nü ninglang yanglih la kungunung aling, abi yo tsiking abinü khüde liro nü linung aling lile. Alimih la sü, nü ata au, nüta nü kula nü pümnung tu sünü yupuchinung mühle. Hütsüeko ihsa yo hiba toku nyichehsoh achangka tsü abi yo ahechi la ihsanü linü khang achungcha mii kehla, we must suffer. Toku la tsü we must suffer on the 9th. Ihsa Jisu Khrista tsü khala la küchoba lile. Khala atüzü tsü achungcha lile. Ko abi yo ahechi la ihsa wünye khang akang lide khübibi achungcha mii mütonung tülümkha. Ko 10th atheru la tsü, may we all receive this heavenly blessing. Ko abi yo heir, abi yo tsiking ihsa apümnü khechonung tsü hiri anyichehba ngubai. Hütsüeko yutsirü nü anyüpili hütsüri anüla suropu likhang, ninglang yanglih wünung nü yoe, nü tülümkha. Tsingrangba nührü apüm müwajüng, hiba mütüm tsü Zisaji Presidency College yo kubete lanü, hiba town, ihsa Kiphire town hiba Sangtam khyang mütüm atsa cheba yo mütüm lanü hiba alongdiba khu Tsingrangba yu bekhyah keh changdare ayuchirü Tsingrangba-nü müwajüng. Amen.